Nii, tere hommikust siis reede hommikut. Kätte on uskumatu, et kätte on jõudnud juba reede. Kas teile tundub ka, et see aeg on kuidagi nii kiiresti läinud? Ja palju on juba näidatud, aga ühest väga olulisest teemast ei ole veel jõudnud rääkida ja selleks on siis kodulehe turvalisus. Ehk siis kuidas hoida oma veebilehte turvalisena, et seal ongi see vahe, et kui sul on koduleht tehtud näiteks ütleme, kas siis Voogis või Wixis, siis seal hoolitseb turvalisuse eest siis serveri teenuse pakkuja või õigemini see keskkond, aga WordPress, kuna see koduleht kuulub sulle, siis iga sellise nagu omamisega kaasneb ka vastutus ja tänu sellele siis on veebilehe omanikul endal siis vastutus hoida oma koduleht turvalisena. Ja täna on siis koos minuga Olga veebimajutusest siin ka, kes siis räägib erinevaid, ma loodan, niisuguseid lugusid ka natukene, et mis võib juhtuda veebilehega, kui sa ei tee teatud asju. Aga ma loodan, et te olete nagu näinud juba seda WordPressi võlu, et kuigi jah, WordPress on praktiliselt piiramatute võimalustega ja see omakorda tähendab seda, et selle kodulehe ehitamine võibki mingil hetkel tunduda nii keeruline, et lihtsalt neid võimalusi on lihtsalt meeletult palju. Aga nii nagu eile näiteks meil oli küsimuste-vastuste sessioon, kus siis Teet näitas alguspoole peal seda VP Rocketit ehk siis sellist imelist pluginat, mis siis teeb su veebilehe kiireks. Ja kuigi seal oli väga palju selliseid tehnilisi andmeid, termineid, mis võib-olla ajavad segadusse, siis sa nägid, et tegelikult on vaja mõnda kohta linnukene teha ja tegelikult see turvaplugin või tähendab see kiiruse plugin VP Rocket teeb sinu jaoks ise selle töö ära, ilma et sina peaksid hakkama reaalselt seal kuskil midagi nagu valvama ja seadistama, et õnneks turvalisusega on umbes samad lood. Et on vaja lihtsalt teada, mida on vaja ära teha ja kui sa need tegevused ära teed, siis tegelikult siis seal ei ole midagi keerulist, kuigi seal taga on küll väga palju nagu sellist tehnilist ja kõike seda ei peagi aru saama, aga ühesõnaga see toimib. Nii nagu hommikuti keerad kraani lahti, sealt tuleb vesi, sa ei pea teadma täpselt, kus kohas need torud lähevad, kuidas need torud seal üles ehitatud seina sees on ja nii edasi ja kuhu lõpuks kogu see süsteem kokku voolab, vaid sinu jaoks on lihtsalt see, et sa keerad kraani lahti ja puhas vesi tuleb, siis samamoodi tegelikult ka turvalisusega on teatud asjad, mida saad ära teha ja sinu veebileht on kaitstud, nii et midagi hullu seal ei ole. Eelmine kord, kui me laivis siis suhtlesime või rääkisime nendel teemadel, siis pärast seda laivi üks osaleja ütles ka, et kivi langes südamelt, et ei olegi tegelikult mitte midagi keerulist. Et eks neid lugusid nagu on kuulda, et siit-sealt, kellel vahepeal ongi, et koduleht häkitakse ära ja see on tõesti nagu mõnes mõttes sihuke väike katastroof, et kui sa oled tõesti näinud oma veebilehega nii suurt vaeva ja ühel hetkel siis on kõik see nagu prügikasti läinud. Aga kuidas siis seda vältida, sellest me siis täna räägimegi. Ja samuti, kuna see on live, siis on väga oodatud sinu küsimused, et võib-olla alguses me niimoodi vabas vestluses mingeid slaide meil täna pole, aga sellises vestlusvormis me Olgaga täna räägime ja kui sul tekib siis vahepeal küsimusi, siis kindlasti vaatame, Olga vahepeal ütles, et tal katkes Zoom. Ahah, tagasi. Ei, ma olen tagasi ja, et ma igaks juhuks hoiatan ka, tere hommikust kõigile, et täna on mul koolipäev, et ma stuudiosse ei jõua, et sihuke kodune setup ja juhul kui katkeb, siis ma ikka tulen tagasi, et igaks juhuks jah, hoiatan. Ja, aga enne kui me turvalisuse teemadel alustame, et räägiks natukene sellest väljakutsest veel. Meil on jäänud siin nüüd 2 päeva sellist koolituse päeva, nädalavahetus põhimõtteliselt siis laupäev, pühapäev. Ja laupäeval on meil teemaks SEO ehk siis kuidas kodulehega siis Google'i otsingus välja tulla ja mingit laivi meil ei toimu nädalavahetusel. See on rahulik see aeg, kus sa saad täpselt ise omas tempos tegutseda. Võib-olla nädalavahetus ongi just sinu jaoks see põhivõimalus nagu oma kodulehega tegeleda, kui sa oled põhitöö kõrvalt siin võib-olla natuke proovinud jälgida, aga ei ole saanud kõiki ülesandeid ja asju järgi teha, siis siinsamas Facebooki grupis juhendite all on, ma arvan, päris palju seda materjali, mille põhjal siis seda kodulehte edasi nokitseda. Ja pühapäeval räägime siis, kuidas oma veebilehte levitada ja kuidas üldse nagu jõuda siis inimesteni.
ja ikka, kui sul tekib küsimusi, kas sellesama koolitusvideot vaadates näiteks, siis on väga hea, kui sa sinna alla kommentaari paned ja küsid, et ma püüan nädalavahetusel ka vahepeal ikkagi pilku peal hoida sellel grupil ja vastata, samamoodi Teet ja samamoodi Olga ka, et kui tekib mingeid küsimusi turvalisuse osas näiteks või mis iganes, siis see grupp on avatud nädalavahetusel samamoodi, et siis küsida ja saada abi. Ja järgmine teisipäeva õhtu on meil siis grande finaale kell 7. Väike muutus selles osas, et mul on siin grupis info all jäänud kogemata valeinfo, et ta toimub nagu live-ülekandena. Tegelikult see grande finaale toimub Zoomis ja täiesti niimoodi privaatsena, mingit live-ülekannet ei toimu. Ja salvestust sellest ka ei ole. Nii et see on ainukene võimalus on olla päriselt siis kohal, sest seda järgi vaadata ei saa ja ma luban, et see on selline piisavalt lõbus ja kasulik ajaveetmine sinu jaoks teisipäeva õhtul kell 7. Nii et võid juba praegu siis endale kalendrisse kirja panna, et saadan Zoomi lingi siis ka meili teel, nii et e-postkastist saad selle Zoomi lingi kätte, proua ekspert poolt siis kiri saadetud. Kui on jäänud mingeid küsimusi veel seoses selle väljakutsega või üldse kuidas edasi, siis võid ka siinsamas praegu kommentaaris küsida, et ma saan jooksvalt vastata. Aga ma ei tea, Olga, hakkame siis rääkima sellest turvalisusest. Jah, oluline teema selles mõttes, et lühidalt rääkida, aga suuresti oluline ikkagi. Et me vist pidime siis alustama sellest, et häkitud veebid, eks ju, et tagantpoolt siis ettepoole, et juba see hull olukord juba on häkitud. Räägime jah, nagu selle kõige hullema versiooni ära, et siis. No kõige hullemat on nagu raske nüüd tuua välja, et selle 7 aastaga muidugi ma olen kokku puutunud, no ma ei tea, 10 000, ma arvan, häkitud veebidega. Selles mõttes kokku puutunud, et nad on minu käest läbi käinud, aga häkitud veebidega on see, et väga väheseid olen ma päriselt nagu näinud, sest et tegelikult selle lehe avamine ikkagi väga turvaline ka ei ole. Et meil on ka erinevad viirusetõrjed ja nii edasi, aga miks see häkitud veeb on siis selles mõttes halb lisaks sellele, et su enda töö kannatab, on see, et ta võib jagada viirust ka sinu kodulehe külastajatele ja see on siis see põhjus, miks ma neid veebe otseselt väga palju näinud, kui selliseid ei ole, et ainult domeeni nimed käivad nagu minu käest läbi. Ja mis on siis see häkkerite huvi on suuresti ongi see, et esiteks lihtsalt rikkuda ehk siis ilma igasuguse nii-öelda tagamõteta, et rikkuda see veebileht ära, panna sinna mingid reklaamid näiteks, tavaliselt on need täiskasvanutele suunatud mingisugused reklaamid, mida sinna kindlasti ei taheta, või siis saata spämmi kodulehe kaudu. Seda siis massiliselt, et suurtes kogustes tehakse seda, kui kodulehele ligi saadakse. Ja viimane siis ongi see, et jagada viiruseid, mis on nagu ka üks väga halb nii-öelda, sest külastaja seda ju ka tihti ei pruugi nagu näha, et seda talle jagatakse kodulehe kaudu. Ja need on siis nagu enim levinud põhjused, miks seda tehakse. Tavaliselt teevad seda robotprogrammid, ehk siis tegu ei ole mingi konkurendiga, kes tahab halba teha teie kodulehele või mingisuguse sellise sihitud tegevusega, vaid peamiselt on need robotprogrammid, kuidas need lehe leiavad üles peamiselt Google'ist. Et lihtsalt käidaksegi WordPressi, kui on teada, kus on turvaauk olemas, sellest me ka räägime, siis turvaaugud on tavaliselt siis pluginates või moodulites, siis selle mooduli või plugina järgi otsitaksegi Google'ist erinevad lehed üles või kes on populaarsem, tõenäoliselt on nagu võimalus rohkem saada seda häkkimist. Aga üldiselt jah, tavaliselt käib see nii. Ja robotid toimetavad oma ette, ehk siis see võib juhtuda päevalöösel ükskõik millal, et keegi seal väga nagu taga nuppe ei vajuta, et need on automatiseeritud süsteemid. Ja häkitud veebi puhul on siis, mis on nagu kõige nukram on siis selle puhul on see, et see tehtud töö, et seda võib täitsa ära kaotada. Üks asi on see, et kui on
mingisugune paha kood nii-öelda sisse pandud ja siis on ta nagu puhastatav, aga kui sealt midagi päriselt ära kaob, ehk siis mingi osa failidest on läinud või siis on nii rikutud, et seal peab rida-rea kaupa nagu otsima sellest koodist, kus see viga on. See on päris suur töö ja tavaliselt siis kaasatakse ka arendaja, et üldiselt need on keerukad case'id. Tihtipeale on võimalik puhastust teha WordFence'i pluginaga, mis on siis, ma ei tea, kas teil oli juttu ka sellest, Marika, WordFence'ist juba? Ja WordFence'i on juhendite all olemas, see, kuidas seadistada. Okay. Et WordFence'i puhul on siis abi mitte enne häkkimist, vaid peale häkkimist selle tõttu, et ta suudab tuvastada muudetud failid. Et see on piisavalt tark rakendus, seda tasub kasutada. Aga ta siis, jah, ta aitab siis juba peale seda, aga ma olen näinud ka päris palju case'e, kus WordFence'ist ei ole selles mõttes kasu, et juba WordPressi admini lihtsalt ei saa sisse logida, et leht on nii ära häkitud, et admin ei avane ja siis ei ole selle WordFence'iga ka seal midagi teha, et see sõltub case'ist, et paljusid lehti on ka siis sellega saadud puhastada. Mis siis veel on oluline, on see Updraft, mida te olete ka juba läbinud, et see on siis backup'i plugin, jah, et taastada jah backup'ist. Küll aga selle häkkimisega on nüüd niimoodi, et tihtipeale see häkkimine ei ole nii ilmselge, ehk siis ei ole nii, et sa lähed, avad oma lehe ja sul pealehel kohe suurelt midagi vilgub või kuskilt on midagi katki. See võib olla kuhugi peidetud mingile alamlehele, kuhugi teksti sisse või võib üldse süsteemne olla, ehk siis seda ei pruugi nagu märgata. Et häkitud veebilehtede puhul teeme meie igapäevaselt kontrolle oma serverites, sellepärast et igasugune häkitud veeb, eriti kui saadab näiteks masskirju, see on kahju ka meie serverile. Täpselt samamoodi, et tekitab koormust ja nii edasi, et meie kohustus on ka jälgida neid. Ja me anname klientidele teada, juhul kui me tuvastame mingi kahtlase koodi, aga me ei pruugi seda tuvastada samal päeval, kui see häkitud on. Ehk siis need koopiad võiksid sul olla niiviisi, et võib-olla esimene periood natuke tihedamini, 3, 4, 5 päeva või ma ei tea, kuidas Marika sa ise soovitanud oled, aga algul nagu tihedamini ja siis kas siis 1 kuu tagasi või võib-olla 3 kuud tagasi, et harvemad sammud, et liiga palju seda varundamist ka ei oleks serveris, sest see ka koormab samamoodi, aga lihtsalt sellised vanemad koopiad võiksid ka igaks juhuks nagu jääda mingisugune ühekordne. Loomulikult e-poodide puhul on see natuke keerukam, et kui koduleht häkitakse ja sa tahad backup'ist taastada, siis need tooted või need tellimused ju ei taastu, et see seis tuleb seesama, mis sul oli kuu aega tagasi, kus neid tellimusi, viimase kuu tellimusi ei olnud. Aga jah, backup plugin on siis ka see, mis aitab, et juhul, kui ei saa puhastada või siis lihtsaltki taastamiseks, aga taastamisega on see, et kui sa taastad ära ja see turvaauk on seal alles, siis sa pead arvestama, et peale taastamist sul on aega kohe tegeleda ka uuendamistega ehk siis turvaaukude katmisega, et lihtsalt taastada ja jätkata samamoodi ei ole mõtet, sest tavaliselt paari tunni jooksul on see veebileht uuesti sama augu kaudu siis häkitud, nagu ta varem oli. Ja mis siis peamised kohad on, kust kaudu siis pahalased meie kodulehele ligi saavad, on siis uuendamata moodulid, et üks osa on teadmatus ja hooletus, ehk siis paroolid, et need ei ole piisavalt turvalised. Ma ei räägi siin tere 123-st, vaid tihtipeale pannakse oma nimi teadmata, et see on selline loogiline seos, kas ettevõtte nimi, domeeni nimi, enda nimi, et need võiks nagu välistada paroolides. Et kõige parem variant on üldse teha parool genereerituna, nii nagu meie iseteenindus seda pakub, sest sealt saab automaatselt sisse logida, sest parooli ei pea isegi meeles pidama. Aga kui on mugav, siis loomulikult võib oma parooli kasutada, et lihtsalt siis mõelda need tähtede ja numbrite kombinatsioonid, et nad ei oleks ilmselgelt seotud selle ettevõttega või domeeniga või eraisikuga. Et see on siis see hooletuse osa ja teine osa on siis turvalisus pluginates ja moodulites, et iga uuendamata moodul ja plugin võib olla oht kodulehele, sellepärast et
klassikaliselt niiviisi, et teil on WordPressis mingid uuendused saadaval, aga ega seal ei ole ju öeldud, kas see uuendus, selle uuenduse kõrval ei ole kohe kirjutatud, et see uuendus on hädavajalik, et seal on mingi turvarisk, et tee see kohe ära. Et teie näete seda lihtsalt uuendusena ja üks päev vaatate ja võib-olla nädala pärast tulete uuendama, et siis kui aega tekib, eks ju. Aga tegelikult on nii, et mitte alati, aga tihtipeale on uuendused seotud just sellega, et vanem versioon on turvariskiga ja selle tõttu on tulnud uus uuendus välja. See ei ole alati nii, vahest on lihtsalt mingi bugi parandatud või mingi funktsionaalsus lisatud, aga tihtipeale on ka see, et vana versioon on olnud ebaturvaline ja tootja on olnud sunnitud siis välja tegema siis uue versiooni ja siis see uuendus on hädavajalik, sest üldiselt häkkerid saavad ebaturvalisest versioonist teada praktiliselt kohe, et tegelikult kuidas need turvaaugud üldse tuvastatakse, ongi see, et töötavad nii head kui ka pahad IT-inimesed, kes ühed tuvastavad turvaauke siis headel eesmärkidel ja teised pahadel eesmärkidel, et seal on see nii-öelda, kes varem nagu jõuab ja üldiselt ongi nii, et kas samal päeval, praktiliselt tundide küsimus, tavaliselt samal päeval siis hakatakse juba häkkima esimesi veebe, kus on tuvastatud siis mingis pluginas näiteks turvaauk selle plugina kaudu. Ehk siis kui te küsite, kui tihti peaks uuendusi tegema, see küsimus juba oli ka, et automaatuuenduste kohta, siis ideaalne vastus on iga tund. Aga see ei ole ju reaalne, see on selge, et kui me räägime sellisest kord nädalast, siis see on nagu väga-väga hästi. Kord kuus on nagu ütleme kohustuslik juba ja sealt edasi on juba natukene nagu jama, et nii kaugele ei tasu nagu lükata seda, et neid uuendusi tuleb jälgida. Ja kui nüüd küsimus oli ka automaatuuenduste kohta, siis automaatuuendusi võib teha, mida vähem plugineid, mooduleid, seda tõenäolisem on see, et automaatuuendus ei kuidagi mõjuta kodulehte. Samas ma ei soovita teha automaatuuendusi sellistele põhifunktsionaalsustele nagu näiteks Elementor, mille peal teie koduleht püsti seisab, et sellepärast, et nendega pigem teha nagu uuendused siis, kui on käsitsi ja siis, kui teised asjad on juba uuendatud ja üleüldse, miks on käsitsi ja uuendus teha, et kui te teete uuendusi, siis te teate tõenäoliselt saate aimu, mille pärast see koduleht katki läks, et mis plugin selle katki tegi. Automaatuuendusega on see, et nad tavaliselt toimuvad öösiti, hommikul ärkate üles, veeb ei tööta ja hakkame siis neid jälgi taga ajama. Et pigem käsitsi, samas ka automaatuuendused ei ole keelatud, lihtsalt kui neid plugineid on väga palju, siis on suurem oht, et midagi seal omavahel ei klapi ja läheb katki. Ja siis, mis me siis saame turvalisuse jaoks ära teha, et üks asi oligi see, et me saame uuendusi tihedalt jälgida, et tegelikult see on oluline mitte ainult turvauuenduste osas või turvalisuse osas, vaid ka selleks, et koduleht tervikuna töötaks, sellepärast, et kui ma toon mingi suvalise näide, näiteks Elementor on teil kõige uuem versioon, aga Astra põhjad jäävad sinna kuhugi, ma ei tea, paar kuud tagasi, 3 kuud tagasi viimati uuendatud, siis nad üks hetk lihtsalt ei toimi oma vahel, sest üks on nagu niivõrd uus ja teine on nii palju taha jäänud, et tegelikult nad peaks nagu sünkroonis olema, et kui uuendate, siis uuendada ka teisi asju, kui midagi ühte näiteks uuendada. Ja teine asi peale uuendamise, mida siis meie pakume, on siis turvakaitse, patchstack turvakaitse, see on siis Eesti osaliselt Eesti poiste tehtud ka, et see on siis jällegi üks plugin, mis peab olema automaatuuendatav, ehk siis temal on alati automaatuuendused peal ja see plugin on siis seotud just nende inimestega, kes on heal poolel ja otsivad turvaauke, et nad üldiselt, nende loogika on see, et nad sulgevad kõik pluginas või moodulites olevad turvaaugud niiviisi, et häkker sellele ligi ei saa. Piltlikult öeldes nad ise ütlevad, et nad panevad plaastri peale ja niiviisi, et sinna nagu keegi ligi ei pääse ja see plaaster on tähtajatu, ehk siis te ei pea kohe, see annab teile nagu aega uuenduste läbiviimiseks, ehk siis te saate teha seda siis, kui teil on aega, siis kui te saate rahulikult maha istuda, need kõik korraga ära teha, ei pea kiirustama.
et Patchteki turvakaitse siis on meie plusspaketis on tasuta saadaval ühele veebilehele ja selle paigaldab siis veebimajanduse tugi, et seda saab siis tellida kas meie e-posti teel või chatis või ma teen kohe peale laivi, teen ka postituse sinna gruppi, kus saab oma domeeni jätta ja panen sinna ka muud kasulikud lingid turvalisuse osas, et kindlasti vaadake üle. Aga jah, selle töö ta teeb nagu ära, et ta paneb kinni kõik need uksed, kust kaudu saaks häkkerid sisse. Et ma toon näiteks ka, meil on täna juba vist äkki on nüüd 1000 klienti, kes kasutab seda turvakaitset ja senini on meil olnud 2 juhtu, kus on kodulehele sisse häkitud sellest 1000 ja need on olnud ainult selle tõttu, et kliendid on olnud hooletud oma paroolidega, ehk siis sisse on logitud kasutades kasutajatunnust ja parooli, ehk siis logis näeb see välja täpselt samamoodi nagu tavaline kasutaja logib WordPressi sisse, kui me vaatame serveri logisid. Ja kuidas seda tuvastada saime, oligi see, et IP-aadressid olid kusagil mujal, seal oli Norra, Hiina ja nii edasi, et siis klient ütles, noh jah, et mina seal küll ei toimeta, et ehk siis kogemus tänase päeva seisuga circa aasta aega juba pakume seda turvakaitset ja meil ei ole ühtegi intsidenti olnud, et ta tõesti toimib, hoiab kinni neid nii-öelda turvaauke ja keegi senini nende turvaaukude kaudu vähemasti sisse pääsenud ei ole. Et ehk siis see on nagu teine plugin, mida saab siis kasutada või esimene plugin, mida saab kasutada turvalisuses ja teine on siis see WordFence, millest ma rääkisin, et aga tema mõõdab üldiselt siis kodulehe tervist, et seal ta näitab teile ära siis igasugused võib-olla, millele oleks vaja tähelepanu pöörata ja samas seal saab seadistada siis ka seda admini osa ehk siis sisse logimise osa saab teha hästi turvaliseks, et seal on nii 2-astmeline autentimine, minu meelest oli Marika, ja siis on seal ka võimalik panna piirangud, mitu korda saab eksida parooliga ja nii edasi. Et selles mõttes tema on see abiline, kes teeb võib-olla selle sisselogimise nagu turvalisuse osa ära. Ja üldiselt jah, nüüd on nagu pikk selline jutt, mis tekitab võib-olla natuke nagu hirmu või sellist, aga tegelikult on see, et mis on mõlema plugina puhul hea, et nad tegelikult töötavad ise, et nad töötavad taustal, sa ei pea mitte midagi tegema, sa ei pea, WordFence'i puhul on see, et sa pead seadistama korra jah, et nagu need parameetrid, mis sa tahad, aga kui sa need ükskord sinna paned, siis ta teeb ise oma tööd. Sa ei pea seadistama rohkem, sa ei pea tegelema, võib-olla, ma ei tea, kord kuus teed seal tervisekontrolli, eks ju, vaatad üle, kas kõik on okei, aga muidu üldiselt midagi tegema ei pea. No Patchtekiga on veel lihtsam, seda isegi, ta on pluginate hulgas, sa näed seda, aga seal ei ole mingit töölauda, mitte midagi, sul ei ole vaja mitte midagi teha, et see on täielikult veebimajanduse poolt hallatav, meil on endal andmebaas, me näeme kodulehega seotud, kõike, mis on kodulehega seotud turvalisuse osas. Et ma mäletan, kui Marika meiega liitus, siis me saime kohe teada, et ta on kuskil blacklistis juba mingis Norton või mis ta oli, brauseri mingi kaitse oli kohe blacklistis, me andsime teada, et selles suhtes me näeme nagu kõike ja teavitame, mis puudutab turvalisust, me teavitame kliente, anname juhised. Marika puhul me vist vabastasime ka ise selle sealt, et selles mõttes me oleme igatepidi abiks, nõuks ja selles suhtes ei tasu nagu muretseda, et need on selles mõttes head pluginad, et nad töötavad ise, et sa ei pea mitte midagi tegema, saad rahus oma kodulehega tegeleda ja mitte mõelda nagu sellele, et nad teevad taustal tööd. Ja üks võib-olla selline julgustav asi veel, et juhul, kui sul see varukoopia, mis iganes juhtub, et sa ei ole veel jõudnud seda pluginat seadistada, aktiveerida, peale panna, siis varukoopia on meil ka olemas. Küll aga meil on see ainult 7 päeva, ehk siis loodame, et saame kiiresti jälile ja saab seda taastamist pakkuda. Aga nagu ma ütlesin, tihtipeale me avastame hiljem, et see koduleht on häkitud, siis kui ta juba nagu tekitab pahandust ja siis on juba nagu seda taastamist lihtsalt ei ole nagu mõtet teha, et me taastame lihtsalt sama seisu 7 päeva tagasi. Aga WordFence on jah see, mille scan näitab sulle, kas on mingid muudatusi failis tehtud, ehk siis seda võib käia aeg-ajalt tegemas. Lihtsalt, et näha, kas nagu kõik on okei, et alati ei pruugi meie olla need esimesed, kes sulle teada annab, et sa saad ise ka silma peal hoida. Ja mis siis veel selle meie poolt teavitamisega on, mis on selline
väike miinus, millele võib-olla ka natuke mõelda, et kui me teavitame oma klienti, siis et ta koduleht on häkitud, siis me teavitame sel hetkel, kui me sulgeme ka kodulehe avalikkusele. Et see on siis see meede, mis tagab selle, et sinu kliendid ei nakatu mingite viirustega, ei jõua kuhugi kahtlastele lehtedele ja samamoodi siis meie serverite maine ja koormus ja nii edasi, et see on nagu kahepoolne selline, et kui meie avastame, et leht on häkitud, siis siis ta on juba kinni ka avalikkusele. Ehk siis sellega tuleb arvestada, et parem nagu ennetada, kui tekitada selline lünk kodulehe töös, eriti e-poed on selles osas väga tundlikud, et ma väga soovitan jah, seda turvalisust nagu jälgida või teha kõik vähemalt, mis on võimalik. Väike osa siis SSL-ist ka, et SSL sertifikaat, millest me ka räägime, ta ei ole seotud kodulehe enda turvalisusega, ta on seotud pigem, ta tagab turvalisuse sinu kodulehe külastajatele. Ehk siis, kui sul on kontaktvorm, sisse logimine, ühesõnaga kõik, mis on seotud andmete sisestamisega, siis võt see SSL sertifikaat kaitseb neid andmeid, et nad on krüpteeritud kujul ja keegi nagu ei saa neid välja lugeda nii-öelda. Ehk siis ärme aja sassi, et SSL sertifikaat kodulehte ennast kuidagi turvaliseks ei tee, aga selles mõttes teeb, et külastajatele, sinu kodulehe külastajatele teeb ta selle andmete sisestamise turvaliseks. Ja nüüd me liigume nagu sinna suunda ka, et kõik brauserid aina rohkem ja rohkem näitavad seda kuidagi suurelt ja punasena, et su koduleht ei ole SSL sertifikaadiga kaetud ja tihti ta ka ei avane. Ja näiteks Telia on võtnud sellise huvitava suuna, et näitab mitte ainult SSL sertifikaadi, vaid erinevate muude nende meelest kahtlaste toimingute puhul lihtsalt ei ava lehte Telia võrgus, vaid ütleb, et see võib ebaturvaline olla. Näiteks meie oleme tuvastanud ühe sellise asja nagu uus domeen. Registreerid täna domeeni ja homme võib Telia võrgus mõndadel tulla ette, et kuule, see on ikka kahtlane, et ta on nii uus. Et siin on nagu erinevad meetodid, mida erinevad teenusepakkujad rakendavad. Aga see SSL on kindlasti üks koht, kus nii teenusepakkujad kui ka brauserid võivad lihtsalt lehte mitte avada, kui sul seda ei ole. Ja me liigume aina rohkem sinna, et see võibki olla iga lehe puhul nii. Ehk siis SSL sertifikaat kindlasti. Meil on juhend ka seal kuskil üleval, et saab selle ära seadistada. Nüüd on pikk jutt, ma ei tea, kas meil on see kõik ära räägitud. Ja SSL-i osas kindlasti tekib see küsimus, et kas alamdomeenile ka oleks vaja seda SSL-i? Ja SSL on vaja igale poole, et praegu on teda vaja selleks, et kodulehel sisestavad andmed oleksid siis turvatud, on ju. Kui selle alamdomeenil ei ole näiteks mingid andmed, mida sisestada, siis mida ta teeb, on see, et see alamleht ei pruugi lihtsalt avaneda mingites võrkudes või mingites brauserites puhtalt sellepärast, et ta ei ole kaetud SSL-iga. Et võib-olla olete näinud, tuleb siis selline teade, et see veebileht ei ole turvaline, et kas sa soovid jätkata. No, kes see soovib jätkata siis, et tõenäoliselt mitte, et siis klient sealt nagu lahkub lihtsalt. Ja siin on mõned küsimused ka julgelt nüüd ongi see aeg, kus küsida. Kui midagi jäi kas ebaselgeks, võib-olla sa liitusid natukene hiljem siin laiviga, võib-olla sa oled äsja alles tulnud, et mis iganes küsimused sul on veebilehe turvalisusega, et nüüd on see aeg, kus postitage kommentaari see. Ja esimene küsimus on siin selline, et kas veebilehel kommentaaride lubamine vähendab turvalisust või kuidas lisada turvakaitset kommentaaridele? Kommentaaridest me ei rääkinudki seekord, et muidu, kui neid vaja ei ole, siis tegelikult võiks üldse kinni panna, et seal oli ka eraldi plugin selle jaoks, sest sealt tuleb tõesti igasugust rämpsu, et seal nagu neid filtreerida. On päris, selles mõttes on töö, et seal saab neid, seda vist Marika, sina oskad isegi paremini öelda, seal vist saab neid kuidagi sorteerida või nagu filtreerida välja, et sa saaksid asjalikud kommentaarid. Aga ma ütlen ausalt, ma ei ole ise neid kommentaare kunagi pidanud filtreerima. Minu kõikidel lehtedel on need lihtsalt disable'itud, sest ei ole nagu vajadust olnud. Aga üldiselt, mis on nagu kõige hullem, mis saab nende kommentaaride puhul juhtuda, on see, et su postkast on rämpsu täis. Et lihtsalt neid kommentaare koguneb sinna, lõpuks saadetakse neid juba nii palju, et seal on 1000 päevas ja need kõik tulevad sulle meili. Et lihtsalt su postkast on nii täidetud ja teine asi on see, et koduleht saab koormatud, et sinna postitatakse kogu aeg mingit jama.
et kindlasti, kui sul ei ole vaja kust üldse välja, kui sul on vaja, siis hakka kasutama seda sorteerimist, filtreerimist, noh, kõik need võimalused, mis seal WordPressis endas on, et võimalikult vähe seda spämmi sinna läbi tuleks. Et see plugin, mis aitab välja lülitada need kommentaarid, on Disable Comments ja üldiselt, kuigi noh, turunduslikult on alati hea, kui sul on selline diskussioon näha oma kodulehel, et kliendid on seal kirjutanud, on ju, ja nii edasi, loodetavasti sellised positiivsed kommentaare andnud ja nii edasi. Aga Eestis on see ikkagi, ma arvan, nagu keskmisel veebilehel on suht vähe levinud, et USA-s ja välismaal võib-olla küll nagu kasutatakse turunduslikul eesmärgil seda, et inimesed saaksid kommentaarida seal blogipostituste all ja seetõttu siis nagu see postitus mõjub paremini ja levib paremini, aga üldiselt Eestis ma soovitaks ka pigem kasutada seda pluginat, mis on see Disable Comments. Kui sa selle sisse lülitad, siis ta nagu jah, sest väga kiiresti ma olen märganud ka, et kui veebilehe teed isegi alguses juba, siis hämmastavalt kiiresti hakkab tulema seda spämm kommentaare nagu, et lõpuks sa lihtsalt tõesti ei jaksa sellega nagu tegeleda. Ja siis on võib-olla see küsimus ka, mida me alguses ei noh, ühesõnaga, mis on tegelikult inimesed on küsinud tihti, et kui mu veebileht on nii väike ja võib-olla ma olen alles alustanud, et kes see ikka tahab minu veebilehte häkkida? Ja see on olnud populaarne küsimus ja mitte ainult küsimus, vaid see on niisugune populaarne arusaam, et ma tihti kuulen seda klientidelt, et kuidas nüüd häkitud, kes see tahab, ja mõned ettevõtted on isegi välja mõelnud väga huvitavad teooriad, et kuidas need kodulehed on häkitud, et nad teavad, et neil on konkurent, nad ju täitsa küsivadki meie käest IP aadresse, et kindlasti nad on veendunud, et seda ongi teinud konkurendid. Ja ka minu meelest on isegi politseisse pöördumisi tehtud, meil ei ole nagu silma, me ei hoia selle silma peal, see ei ole meie osa, aga need case'id on saanud jah, huvitavad pöörded ja huvitavad teooriad on siin aastate jooksul tulnud, aga tegelikult ikkagi enamasti on selle taga see, et see on täiesti suvalise valimiga robotprogrammi poolt tekitatud kahju, mis noh, ükskõik, et kas sa oled suur tegija üle maailma või sa oled mingi väike, hästi pisikene käsitööpoekene, noh, Hiiumaal näiteks või kuskil, kus ma ei tea, millegipärast inimestele meeldib, et tundub, et kui nad on kuskil nagu väiksematel saartel, siis huvi nagu on väiksem nende vastu, et kuidagi selle geolokatsiooniga nagu tundub. Aga tegelikult ei ole, et täiesti ükskõik, kus sa asud, kui suur või väike sa oled, millega sa tegeled, see on suvaline valim, mis toimub lihtsalt robotprogrammide poolt ja kus on märksõnaks WordPress, et ja noh, teatud siis pluginad, kus on avastatud neid turvariske, et seda kindlasti mitte, et me oleme ka paroolide puhul tihti kuulnud seda, et oi, ma olen väike ettevõte kuskil Eestis tegutsev, et kes mu seda postkasti üldse lugeda tahabki, noh, et parooli, et las ta olla seal tere 1, 2, 3. Et jah, keegi ei tahagi, et tegelikult keegi ei tahagi otseselt sinu asju, sinu veebilehte, sinu sisu, et tahetakse lihtsalt kurja teha ja kahjuks nii see on jah. Et ma panen pärast artikli ka selle kohta, see häkkimise nii-öelda huvi, et see on päris huvitav minu kolleegi poolt tehtud artikkel ja kui kunagi veebilehe tegemise kõrval mingit aega üle jääb, et siis soovitan kindlasti lugeda. Siis Kristel küsib, et kas automaatne pluginate uuendamine võib tekitada ka mingeid turvariske? Turvariske ta ei tekita, ta tekitab seda olukorda, et koduleht võib noh, katki minna, aga ta võib katki minna ka siis, kui sa teed uuendusi käsitsi, eks ole, lihtsalt automaatuuendusega on see, et uuendus tehakse üksteise peale, vahel koos, et need on kuidagi segamini ja korraga, et see võib tekitada nagu, vahest me oleme ka seda automaatuuenduste peal täheldanud, et ühte hakatakse uuendama ja automaatsüsteem hakkab ise uuendama ühte pluginat ja siis samal hetkel hakkab juba teist uuendama, siis esimene poolikuks, mingid konfliktid nagu tekivad. Et selles mõttes ainuke oht ongi see, et kodulehel kas midagi on katki või ta ei avane. Et mis võib peale automaatuuendust tekkida, et käsitsi uuendamise eelis ongi see, et sa ise, esiteks me ei uuenda kunagi käsitsi pluginaid korraga, ehk siis me ei pane nagu all linnuke ja uuenda, vaid me uuendame ideaalis muidugi ühekaupa, kui neid on palju, siis selline 3–5. Ja siis vaatame, kuidas nagu koduleht sellele reageerib, et korraga suur koormus kodulehele, et korraga 20 pluginat, ta ei pruugi sellega hakkama saada, et selle tõttu see käsitsi uuendamine on kõige kindlam.
aga kui me räägime sellest, et kas ma uuendan automaatselt, panen automaatuuendusi või ei uuenda üldse, siis loomulikult automaatuuendused ja väiksematele pluginatele, nagu ma enne mainisin, mis on nagu sellised kõrvalpluginad, kontaktvorm näiteks, siis nendele võib panna automaatuuendused, need on niisugused väiksed osad, nad tavaliselt on väikse mahuga ja nad ei tee sul tõenäoliselt kogu lehte katki, vaid läheb ainult see üks komponent, et siis on nagu lihtsam seda taastada. Aga muidu, kui midagi katki uuendamiste käigus läheb, siis iseteeninduses on olemas vealogi, veebiserveri logid all. See on keeruline, seda ei pea oskama lugema, aga miks ma ta välja toon, on see, et meie saame sealt vaadata põhjust. Ehk siis on võimalik välja uurida see, klient saab ka muidugi vaadata ja võib-olla ajaga õpibki ära selle vealogi, et meie oleme selle ajaga uurimise järel juba enam-vähem oskama seda lugeda. Et alguses vaatasime ka nagu hieroglüüf, et keeruline alguses, aga ajaga õpib, saab aru ja sealt on võimalik välja lugeda, milline plugin või milline moodul on midagi nagu tekitanud ja saab sellega midagi ette võtta. Plugina saab välja lülitada süsteemselt, mitte WordPressist. Kui saab WordPressile ligi, see on veel lihtsam, et erinevaid võimalusi on, et alati võib meie käest nõu küsida. Me kodulehte korda ei tee, aga me saame anda juhtnöörid, saame anda leida mingid juhendid, õpetused, et selles mõttes meie käest saab kindlasti mingitki abi, kust nagu edasi liikuda. Ja siis küsitakse, et kui tihti tuleb ette seda, et rünnatakse lehte sellepärast, et tahetakse raha siis küsida, et vabastan su veebilehe, kui sa mulle raha maksad. Meil ei ole selliseid olukordi olnud, ma ütlen ausalt, vähemasti ma ei saa öelda meil, ma saan öelda, et minu käest ei ole läbi käinud selliseid olukordi. Ehk siis mul on nagu väga raske siinkohal nagu kaasa rääkida, sest ma ei ole ühtegi case, üldiselt me jagame nagu selliseid huvitavad case'id omavahel ka klienditoes oleme jaganud ja ma arvan, keegi oleks seda välja toonud, et senini ei ole meil olnud ühtegi sellist asja, see peab olema siis, ma ei tea, kas ta on sihitud päris on, aga ta on ikkagi omaette nagu häkkimise eesmärk, et ta ei ole see häkkimine, millest me üldiselt nagu millega me igapäevaselt kokku puutume ja millest mina praegu räägin. Et see on mingi muu skeem, aga jah, meie käest ei ole nagu seda läbi käinud, ei ole kunagi kuulnud, et keegi raha küsiks kodulehe. On tulnud selliseid asju, et kuidagi üllatavalt peale häkkimist keegi pakub puhastada lehte kohe, et võt seda on küll kunagi, mitte nüüd viimasel ajal kunagi ette tulnud, et on tulnud pakkumisi kohe, et siis on siuke kahtlane. Aga otseselt niimoodi, et osta välja tagasi, seda ei ole olnud jah. Et üldiselt sul on ikkagi ka häkkimise puhul, sul on ju tegelikult igasugune ligipääs veebile olemas. Sa saad ju serveris, miks sa pead seda kuskilt tagasi ostma, kui sul on tegelikult kõikidele andmetele ju ligipääs olemas. Et ma arvan jah, et ma loodan, et see on väga erand case. Ja ma mäletan, et juba ammu, et ma täpselt ei mäleta enam, aga ühesõnaga tuli ka mulle kiri, et sinu veebileht on häkitud ja nagu, et korda saada, siis maksa raha, on ju. Aga see on lihtsalt siuke õngitsuskiri, et tegelikult ei olnud mu veebileht häkitud. Jah, selliseid case võib tõesti olla. See ongi seesama, et ma puhastan ära, eks ju. Et midagi sellist on küll kunagi, aga see oli tõesti ammu, et viimasel ajal ei ole sellist asja, meile vähemalt ei ole kliendid nagu rääkinud, et midagi sellist oleks ette tulnud. Et siis ma pigem ütleks, et seda nagu, ma ei saa öelda, et ei ole, aga ma arvan, et see on väga harv, kui selline asi juhtub. Ja kui tuleb mingi selline kiri, siis kindlasti tasub pöörduda siis oma serveriteenuse pakkuja poole. Ja kindlasti üle küsida ja kindlasti mitte maksta kuhugi raha, et kui see just ei ole teie poolt leitud arendaja, et kuhugi mujale, ei, kindlasti mitte. Mingid lingid, ei, mitte midagi ei vajuta, ei lähe kuhugi edasi, ei lae midagi alla, et need tavalised reeglid. Siis on niisugune küsimus pluginate osas ka, aga ma pärast võib-olla jätan selle niimoodi, et ma jagan korra ekraani ja näitan ka neid plugineid sealt, et vastates sellele küsimusele natukene paremini. Aga Annele küsib, et mul on veebimajutuses nii-öelda ise tekkinud sõber, Kryptoskork, kelle meile tuleb mulle postkasti nii rämpskirjana kui ka lihtsalt postkasti. Mida teha, et ta mind ära unustaks? Ma ei ole sellest kuulnud enne, et ma ei tea, millega nüüd päriselt tegu on, aga üldiselt, kui tahetakse meie poolt abi, siis me tahame seda kirja,
selle kirja näidist, et me saaksime sellega midagi ette võtta. Et kas see muidu on, me võiksime tegelikult nagu eraldi pärast selle inimesega isegi vestelda, ma hea meelega räägiks, sest et sellised case'id on huvitavad, et ma saaks järgmistes väljakutsetest need siis mainida, juhul kui see midagi sellist populaarsemat võib-olla nüüd, et kes selle küsimuse siis kirjutas, võiks tegelikult saata meili abi@veebimajutus.ee peale ja võib kirjutada, et mulle, Olga on minu nimi, et siis ma saan selle täpsemalt üle vaadata ja kui ma olen nagu tutvunud sellega, siis ma saan paremad juhised anda, aga meie saame, kui klient ise ei saa kuidagi ennast sellest olukorrast välja, siis saame meie teda kuidagi sealt välja igal juhul, et lihtsalt enne, kui me aitame, ma tahaks nagu teada, millega tegu on, et ennetada ka teiste puhul. Ja siis ma teengi vahepeal nüüd niimoodi, et ma jagan julgelt õhutan inimesi veel üles, kellel veel küsimusi on mõtetes, kindlasti ongi hea koht praegu just küsida. Aga jagan oma ekraani, et näidata ära see pluginate asi ka, et seda on parem niimoodi näidata, mitte seletada sõnadega, vaid võtta see pilt ette. Et tõesti, kui sa siis oled oma veebilehele laadinud selle Astra template'i, siis võib tõesti olla nii, et sulle tuleb siis sellega kaasa, selle teemaga või template'iga tuleb kaasa siis igasuguseid pluginaid. Ja võib-olla üldse, kui sa võtad oma vana lehte ja üritad seda nagu korda saada, siis tegelikult kogu see kirjupilt, mis siit töölauad, kui sa pluginate alla klikkad, avaneb võib-olla päris palju segadust tekitav, sest kõik need pluginad on ju võõrad. Et siis kuidas saada aru, mis pluginad su veebileht üldse vajab ja millised pluginad üldse peaksid olema sisse lülitatud, milliseid pluginaid sa võiksid vabalt välja lülitada. Välja lülitada sa võid loomulikult neid pluginaid, mida sa ei kasuta, mida su veebilehel pole enam vaja, aga mõnikord on nii, et nad jäävad ikkagi kuidagi sinna nagu kasutusse, et kindlasti tasuks siis välja lülitada. Ja kui see juba plugin on välja lülitatud, siis tegelikult tasuks see plugin ka ära kustutada. Aga see, kuidas sa teada saad, mida see plugin siis teeb, see on niisugune natukene nagu õppimine, et WordPressi, ma olen varem ka rääkinud seda, et WordPressi sa võib-olla õpid selgeks iseenesest seal 1 päevaga, aga sealt see õppimise kurv kõige suurem tekibki sellest erinevatest pluginatest, funktsioonidest, mida sa oma veebilehel lisad ja erinevatest võib-olla teemadest, mida sa kasutad. Et iga selline plugin on omaette sellise nagu õpikurviga mõnes mõttes. Ja see, kuidas sa siis teada saad, mis plugin see on, näiteks see Sticky Header Effects for Elementor, siis vaatad üksikasju ja siit peakski siis nagu lugema ära, et mis pluginaga tegu on. Ja kui sul on alles selline demo ja õppimise järgusleht, siis sa põhimõtteliselt võid ka selle välja lülitada ja vaadata oma veebilehe enda pealt, et kui sa lähed veebilehele ja vaatad oma olulised lehed üle, et kas midagi siis muutus kuskil. Ja siis sa saad niimoodi ka aru, et kui oluline see plugin siis sinu jaoks tegelikult on. Et kindlasti tasuks need pluginad, mis on sul juba olemas, endale nagu selgeks teha, et mis funktsiooni nad täidavad, kas sul neid vaja on. Ja siin oli selline küsimus ka, et kas need tasulised pluginad on turvalisemad kui tasuta pluginad. Siis pluginate osas üldse, kui sa hakkad laadima endale lisauus pluginaid on ju, kõik need pluginad on siin WordPressi enda sees olemas. Nagu sa näed, siis sa võid siit filtreerida näiteks kas soovituste põhjal või enim külastatud või erilised, aga vaikimisi on siin selline nagu järjestus, et kõige populaarsemad on tavaliselt kõige eespool. Ja kui sa paned otsingusse näiteks ütleme booking, otsidki endale booking süsteemi on ju, siis tuleb sulle ka terve hunnik erinevaid valikuid välja. Ja tavaliselt on see ka sellises järjestuses, et kõige populaarsem on eespool. Aga enne kui sa pluginat paigaldad, siis ongi vaja jälgida 3 kohta. Esiteks seda, kui palju on aktiivseid paigaldusi, sest see näitab seda, et kui on nagu palju kasutajaid, siis on ta tõenäolisemalt ka nende tegijate poolt, selle plugina tegijate poolt, keda sa näed siin ka autorina. Selle plugina autor on SaaS projekt Booking Package, et nemad tõenäoliselt hoiavad seda pluginat nagu turvalisemana ja paremana ja uuendavad seda ja nii edasi, et see plugin on kogu aeg töös. Võrreldes näiteks sellise pluginaga, ma käin natuke allapoole, kus on ütleme 1000+ aktiivset paigaldust näiteks, aga see alati ei pruugi reegel olla, aga üldiselt on. Teine asi, mida sa peaksid vaatama, et millal on viimati uuendatud. Siin on näha, et 4 päeva tagasi uuendatud, lähme kerime siia allapoole, vaatame, siin on 7 kuud tagasi uuendatud, et siis järelikult tõenäoliselt on see plugin nagu turvalisem, aga ka see alati ei pruugi olla reegel, sest mõnikord, kui on selline hästi lihtne plugin,
hästi lihtsa funktsiooniga, siis seda võib-olla ei peagi nagu nii tihti uuendama, kuigi tegelikult WordPress iseenesest ennast uuendab, et noh, selles mõttes ikkagi on see näitaja, et kuidas plugina, selle arendajad selle pluginaga tegutsevad. Ja jah, et siis ühesõnaga palju on paigaldusi, millal viimati on uuendatud ja kuidas on ka kasutajad siis hinnanud seda pluginat. Nii et need on need näitajad, mille järgi siis uusi pluginaid laadida ja üldiselt siis kindlasti siis need, mida sa ei kasuta, ära kustutada, välja lülitada ja üleüldse võimalikult vähe ikkagi neid pluginaid oma veebilehele nagu lasta, et sest iga selline, nagu me oleme rääkinud, et iga plugin võib tähendada seda turvaauku, aga teiseks just nimelt ka konflikti oma veebilehel, mis võib tekkida siis, kui sul on neid erinevaid pluginaid liiga palju. Ja selle uuendamise kohta ma tahtsin ka öelda, et või tähendab jah, see, mis sa mainisid nüüd pluginate puhul, et kui on näidatud, et on 4 päeva tagasi uuendatud, eks ju, et tõesti nii kriitiline ei pea see olema, et see peab päevades olema uuendatud, aga no aasta on juba palju, et tegelikult aastaga nagu võiks juba midagi uuendada seal, et võib-olla nagu lähtuda sellest, et päris nagu päevade number seal ei pea olema või nädalate, eks ju, aga jah, sihuke mõistlik aeg. Sest et kui seal on mitu aastat, see tähendab seda, et see võib olla täitsa nii, et ta ongi unarusse jäetud, ehk siis ta ongi loodud, tehtud ja enam keegi nagu ei jälgi seda. Et võt see on tõuruauk nagu nii-öelda. Aga jah, ma korra ütlen veel seda. See sama, ma ütlen ka enne ära, et see vastu... Räägime korraga parem, siis saab nagu rohkem öeldud tegelikult. Et see, ühesõnaga see... Et vastus sellele küsimusele, et kas siis tasuline plugin on turvalisem kui tasuta, siis tegelikult seal ei ole vahet, et ikkagi sõltubki nagu tegijast ja võib-olla selles mõttes natukene sõltub, et kui see on tasuline, on ju, siis nad on motiveeritud rohkem seda nagu hoidma, on ju, see vahe on. Ja, et varasemalt me oleme näidanud ju neid statistikaid või noh, seda statistikat nende pluginate kohta ja seal oli ju selgelt välja toodud, et selline, nüüd peast jah, seda numbrit ei mäleta, aga see oli väga väike osakaal, mingi 10% või midagi, mis oli seotud siis turvaliste pluginate kaudu häkkimised või vabandust, tasuliste pluginate kaudu häkkimisega. Et kõige suurem osa toimub ikkagi tasuta pluginate kaudu, sest et tasulistel on nii-öelda pidev jälgimine, ehk siis neid jälgitakse pidevalt. Tasuta plugineid jälgitakse aeg-ajalt, tootja poolt. Et selle tõttu siis tasuline plugin kindlasti võib öelda, et on turvalisem, aga see ei tähenda seda, et mitte kunagi sinna kaudu ei ole võimalik häkkida, et kindlasti on. Ja mis ma enne tahtsin öelda, oli see, et meil on sinuga ka ju ette tulnud neid pluginaid, mis on juba ebaturvalised, aga millel ei ole veel uuendust saadaval. Et sinu enda ju ühe lehega oli selline asi, kus me teavitasimegi, et kuule, aga see on turvaauk, et mine uuenda, aga siis vaatasime, et aga mida me uuendame, et uuendada ei olegi midagi. Et hea, et patchstack hoiab, sellepärast, et nii kaua, kui tootja toodab seda nii-öelda uut versiooni, on juba võimalik koduleht mitu korda ära rikkuda. Et selles suhtes on see turvakaitse ikkagi tänuväärne tööriist. Nii, siis siin on jälle tekkinud küsimusi seoses WordFence'i teadetega, et kui WordFence on sisse lülitatud, siis tulevad teated meili peale, et kui palju nagu nendele peaks reageerima ja kui kiiresti peaks reageerima. Ma nüüd vastasin ka juba sellele küsimusele, aga et kõik sõltub ikkagi nendest teadetest, eks ju. Et mina ise olen kasutanud veebilehel niiviisi, et ma panen ainult need teated, mis on kriitilised, nii-öelda WordFence'i hinnangul ka nagu olulised. Et nendele teadetele võiks reageerida, aga see teadmine või see arusaam, see tekib nagu ajaga, et millele sa reageerid ja millele sa ei reageeri. Et seda ei saagi nagu praegu ühe puuga niimoodi öelda, aga aja käigus saab aru, kriitilised üldiselt tähendab, et nad on kriitilised, et siis võiks nagu ikkagi üle vaadata ja et millega täpsemalt tegu, aga neid tuleb ka oluliselt vähem, sest et seal ei ole seda, et sa logisid ise sisse, et oma veebilehte muuta, vaid seal on ikkagi nagu need teated, mis tõesti on ka WordFence'i meelest kahtlased. Nii, siis kas SSL-i serti aliasele on ka vaja lisada? Ja, SSL-sertifikaat on vaja lisada kõigele. Kõik, mis peab veebis avanema, sellepärast, et vastasel juhul ta lihtsalt ei pruugi avaneda.
Siis selline küsimus on pigem siis nagu arvuti kohta, ma saan aru, et milline tasuta viirusetõrjeprogramm on parim, mida võiks nagu kasutada oma arvutis. Ma arvan, et Kristi mõtleb seda. Kui ta mõtleb Veebil, nagu veebilehel on ju, siis me oleme maininud neid, üks on see PatchStack ja teine on see WordFence. jah. Aga viirusetõrjeprogrammi arvutisse. No kui me räägime arvutist, siis ma ei ole väga õige inimene selle jaoks, et esiteks ma olen see, kes kasutab kindlasti tasulist, aga see ongi tingitud sellest, et esiteks minu töö on selline, kus peab olema kõik väga-väga turvaline ja teiseks ma ei jäta midagi saatuse hoolde, et ma maksan pigem spetsialistidele ehk siis sellele viirusetõrje tootjale ja ma olen kindel, et minu andmed ei lähe mitte kuhugi. Mina kasutan ise Eseti tasuline siis viirusetõrje, aga näiteks oma pereliikmetele olen ma paigaldanud kõigile Telia turvakaitse, mis on siis Telia paketis olemas. Et selles mõttes see on täiesti maitse küsimus, see ei ole kindlasti praegu siin reklaam ja see kõik nagu üks ja ainus. See on puhtalt minu kogemus, Eset on ennast hästi tõestanud ja selle tõttu mina kasutan seda, see on mulle mugav. Ja samas minu pereliikmed on Telia turvakaitsega kaetud ja täpselt samamoodi väga hästi toimib, kunagi pole probleemi olnud. Et maitse küsimus, et mina soovitan lihtsalt vaadata neid review'sid või nii-öelda siis võrdlusi, kui keegi tõesti kaalub, et siis võib vaadata seda, isegi lihtsalt see täiesti tavaline haldus, et kuidas sa seda viiruse kontrolli teed ja nii edasi, et minu jaoks see Eset on nagu kõige loogilisem ja kõige mugavam. Aga jah, see on maitse küsimus. Aga igal juhul mina soovitan tasulist, sest andmed, mida me hoiame arvutis, need on ikka tegelikult väga olulised, kui ikka terve elu pildid kaovad ära või mida iganes, et see on nagu nii suur asi või paroolilekked igasugused, et minu poolest võiks ikkagi selle natukene investeerida sellesse. Siis on Akismet anti-spam plugin, mis alati tuleb WordPressiga kaasa ja mille kohta ma tegelikult väga põhjalikult rääkida ei oska, et mina seda ei kasuta. Neil on tegelikult ka, et nad vist selleks, et nagu see sisse lülitada, siis on vaja natukene raha maksta, et üldiselt mina seda ei kasuta ja kustutan ta ära. Aga võib-olla Teedu või ma ei tea, kas Olga, sa oskad kommenteerida seda pluginat? Mina ei ole sellega kokku puutunud, et pigem jah, Teet, et sa võid ta sinna küsimuse alla ära tagida, et ta kindlasti saab vastata. Et tema teab sellest nagu pluginast rohkem, sest minul teda nagu selles turvalises listis ei ole, et ma kasutan neid, mida ma mainisin. Nendest on piisanud, aga ma ei tegele ka mingite, mul ei ole mul on kontaktvorm, sina oled näinud minu kodulehte, see on robotitele mõeldud koduleht, et seal mul kasutust seal ei ole, ta ei ole mul kuhugi ära seotud, et mul käivad ainult robotid seal, ma ei tea, Hiinast ja kust kohast. Et selle tõttu mul see kontaktvorm ei ole seal nagu toimiv, aga muidu jah, et ma ei oska nagu selle kohta öelda, mul kommentaarid väljas, kontaktvorm sisust ei toimi, mul ei ole seda vaja, et Teet oskab vastata. Siis Kristi küsib, et kunagi on Gmail ja Instagram ära kaaperdatud, et kas seda oleks saanud vältida veebiturvalisusega või puuduliku viirusetõrje programmiga? No jah, raske öelda, kust kaudu on, Instagrami vaevalt, et nüüd kodulehe kaudu on saadud, et seal on ikkagi ju sisse logimine ja nii edasi, et see on ikkagi pigem nagu andmete lugemine või paroolileke, mis on siis lahendatav viirusetõrjega, jah, et kas siis ja panen südamele, teete ka kodulehe uuendusi, ei lähe niimoodi, et lähen kohvikusse, avalikusse Wi-Fi-sse ja hakkan seal veebilehte muutma. Et teeme ikkagi turvalises võrgus, kas või seesama oma telefoni 4G jagamine, eks ju, et ei lähe välismaale hotelli avalikku võrku ja lähen pikali ja hakkan nüüd mudima, ei, teeme enda võrgus, et sellepärast, et need kõik avalikud Wi-Fi-d, nad ei ole turvalised, nad ei ole turvalised ka lihtsalt selleks, et sisse logida juba oma postkasti. Et selles suhtes ka see vastus Gmaili ja vastus selle Instagrami puhul, et viirusetõrje on üks asi, teine asi on need avalikud võrgud, mida me kasutame. Näiteks minagi, mul on täna koolipäev, ma lähen kooli, vahepeal tahan tööasju vaadata, ei lähe kooli Wi-Fi-sse seda tegema, et ikkagi oma internetiga, et paraku see nii on, et kui me tahame lihtsalt surfata netis uudiseid lugeda, palun, aga kui me kuhugi sisse logime, kuhugi paneme oma andmed, siis me ei tee seda avalikus võrgus. Ja siis Jaanika küsib, et kas kommentaaride väljalülitamine keelab ka kontaktivormi täitmise, aga ma juba vastan siin ka, et
kontaktivormi täitmist ta ei piira kuidagi, aga sinna kontaktivormil oleks vaja siis see reCAPTCHA lisada, millest oli eile siis Teet küsimuste-vastuste sessioonis näitas, kuidas seda teha. Ja kindlasti reCAPTCHA, sest et see on jälle üks koht, kust tuleb teile endale postkasti lihtsalt tuhandeid kirju. Kui te sinna reCAPTCHAt ei pane, siis kõik robotid on seal veebilehel ja kõik ründavad teie seda kontaktvormi ja saadavad teile mingit jama sinna meilile. Et reCAPTCHA on hästi oluline. Ja siis, kui kellelgi on veel küsimusi, siis võib-olla ühe küsimuse või kuni 2 küsimust võib veel kiiresti kommentaari panna, aga me hakkame otsi kokku tõmbama. Kas me võiks, ma juba mainin seal nagu nii, et võiks, et siis ma räägin, et ma kiirelt nagu mainiks seda Plausiblet ka, et kuna see on jah, minu osa, ta ei ole küll turvalisusega seotud üldse, aga kuni võib-olla mõni küsimus siia veel tekib, ma räägin kiirelt üle, et meil on ka plusspaketis Plausible analüütika, see on kõigile tasuta, tegelikult on ta ka standardpaketis on ta natuke piiratum. Näiteks ajaliselt on ainult 30 päeva võimalik vaadata, aga plussis on ta täitsa vaba avatud ja ka otsingusõnadega saab sidumise teha. Ehk siis tegu on sellise statistika mooduliga, kus on võimalik näha kodulehe külastatavust. Et mina soovitan juba esimesel päeval ta kohe sisse lülitada. Sisselülitamine käib siis siseteeninduses koduleht ja seal on statistika vasakul pool eraldi, kodulehe statistika. Seal saab aktiveerida ühe nupu vajutusega, see käib, midagi kuskilt siduma ei pea, midagi täitma ei pea, lihtsalt nupp ja kinnita ja korras. Ja juba samal hetkel hakkab ta koguma andmeid ja te saate näha siis, kui keegi on kuulnud Google, mis tal Analytics, et ta on sarnane, aga ta on, ma ei tea, 10 korda kompaktsem, väiksem ja minu jaoks selgem, sest et seal on välja toodud ainult need kõige olulisemad parameetrid, mida üldiselt jälgitakse. All on ka kirjeldused, mida miski rida tähendab ja saate vaadata, ta mahub ühele lehele, seal ei pea ringi klikkama, ei pea otsima midagi. Kõik on ühes kohas ja hästi lihtne, et Plausible statistika. Seal on ka muideks paar Eesti poissi, kes on sellega koos või selle arendanud siis koos, et jällegi oma eestimaine, et kindlasti julgelt kasutada väikse mahuga, kodulehe kiirust ei mõjuta ja saate näha juba külastatavust. Hästi huvitav jälgida alati, mis regioonis, et arvate, et teete Eestile, siis lõpuks selgub, et Soome on hästi populaarne, et kes, kus teie klient asub ja teine asi on see, mis on oluline seal jälgida, mida mina soovitan vaadata, on see monitor, et millega teie veebilehte vaadatakse, et kas kõige rohkem telefoniga või arvutiga või tahvliga, sest et kui te saate teada, kes on see põhivaataja, mida ta kasutab, siis seda vaadet võiks oma kodulehel kõige paremaks nagu, mitte muu ei peaks olema, aga veel paremaks nagu kogu aeg arendada, et vaadata, et kui teil on põhiklient telefonis, siis kindlasti, et telefoni vaade oleks selline väga mugav, loogiline ja nii edasi, et sealt saab nagu väga ja kampaaniat, et kui te kunagi teete mingit kampaaniat, siis te saate näha, et mille pealt nagu kasv on olnud, mis lehtedele on siis kõige rohkem tuldud, mis lehtedelt on ära mindud nii-öelda, et väga-väga palju kasulikku infot soovitan ka juba Coming Soon lehe puhul hakata kasutama, et hiljem meelest ära ei läheks ja juba vaadata mingit liiklust kindlasti. Ja see on väga hea meeldetuletus, et siis see külastaja statistika ise saab sisse lülitada ja Patchtagi saab siis tellida veebimajutuse kliendi toelt ehk siis nendega ühendust võtta. Ma panen postituse ka, vaata, ma mainisin, et ma täna teen selle postituse ära ja saate sinna oma domeenid vaikselt kirja panna, et ma saan need kõik ära paigaldada. Ja, väga hea. Küsimusi praegu ei ole tulnud ja ma arvan, et siis võimegi täna otsad kokku tõmmata ja jätkata siis kodulehtede ehitamisega, arvestades siis nende turvalisuse aspektidega, millest täna juttu oli, nii et aitäh, Olga, et sa olid siin meiega ja jätkuvalt oled siin Facebooki grupis ka, kui kellelgi tekib küsimusi turvalisuse või üldse veebimajutuse iseteenindusega seotuna. Ja siis me näeme nüüd juba grande finaalil siis. Teeme nalja ja natuke saame lõõgastuda peale seda teist nädalat. Ma loodan, et nädalavahetusel leiate, Marika küll ütleb, et tehke kodulehte, aga ma loodan, et te leiate aega ka lihtsalt, ma ei tea, jalutamas käia looduses mõtteid koguda, et see on ka hästi vajalik. Ärge istuge umbses toas 10 tundi selle arvuti ekraani taga, et käige vahepeal väljas, koguge mõtteid ja tulge värskena tagasi ja siis on palju parem,
kodulehte edasi teha, eriti kui kuhugi ummikusse tundub, et jõuad, et selles mõttes ja käige, tehke, ärge ainult arvutida istuge. Ja see on väga vajalik nõuanne meile kõigile. Aga olgu siis kohtumisteni ja edu ja jõudu kõigile kodulehe tegemisel. Ja kõike head.